Katongali iwui ringkaphā salām sādalei. Rimeithuida ithumli kasā Akhava Varivara chili ningshi. Ithumli thāda zangmai theikhangarok atam chikha khamiwui vang. Khayāshi khangayi ishiwui Associate Pastor, ojābing, leikashiya avāvabing, kala ngasotnao saikora, nathum saikorali iwui ringkaphā salām mishidalei. Ringphā ningshiya ishiwui church na ilila atam khuimilu da thāda share sāmikhavai atam khami vang nathum saikorali, church wui kathānabing nathum saikorali iwui ringkaphā ningkashi phongshokdalei. Arui ngayā ina nathumli share sāki kaji hi Touched by God kajiwui pongli thāda ina hunnakha nathumli share sāngarumngaiya. Thāda sākaza ya, Tangkhul tuiliva touch jiakha sākaza jihaorali. Chieina ina Bible verse akha pāshokmige hili ya. Mark chapter 5 wui verse 29. Mark chapter 5 wui verse 28 eina 29 ya. Ina awui kachonni thāda sāzakhuisi kajiya railākra da a khalatta machuka. Ana awui kachonni sāzaya kala ashee khangayi chi ngalāngda thenghaowa kala awui kakazā chila raichaohaowa. Hi Varewui tuina. Ina nathumli thāda hunnakha aja ngayā nathumli share sāngarumkhangai hi, Touched by God kajiwui pongli hunnakha share sāngarumngaiya. Sākaza kaji hi ithumna theisera ya, thāda, keep in touch one another. You can touch another through prayer. You can be touched by someone prayer. Thāda ithumna seihā sāmikhangarok einala thāda ithumna sāzakhangarok ya, thāda keep in touch sāngarokpaiya. Kala thāda ithumna contact sākhangarok or email eina send sākhangarok, WhatsApp einala send sākhangarok, hithā katonga chi thāda ithum sākazana ya. Aruihonwui atamli yangsa jiakha mi akha eina akha masāzakapai khangarok kajiva kazātwui vang eina, COVID-19 wui vang eina mi akha eina mi akha masāzapai khangarok. Distance leingarokki kaji, social distance leingarokki kaji. Inala mi akhali masāzakhangai, mipā chinala ili marāsāzakhangai atamna. Hikathā atam hi rāshokra da i hi maphaningsāmana ya, thāda nathumla maphaningsāmara da shitsanga. Mi akha eina mi akha masāzapai khangarok atam hi thāda rāshokra kaji chi, ithum khikha kala maphaningsāmara kaji chi kasangna. Ina nathum saikorali question akha ngahānngaiya. Thāda ichichā khalattana ichichāwui ningli haimilu question hi, nawui mirinli khina naomeithuida sāngai? Na iwui mirinli khina naomeithuida na sāngai khala? Naomeithuida sākhangai maleido nawui mirin, iwui mirinli? Thāda ithum mikumo mirin hi kathi hina rimeithuida sāngaiya jishi chi ithum thi, thāda pharāda kaleoda thihaoki kaji ya, na, o chi mahaophokranglakha thihaoki kaji chi, khipākha masāngaimara kaji dala. Thāda first kathi kaji chi masāngailākmara khipākha ya. Thāda kathi kaji chi ithum khipākha rimeithuida masāngaimara, kha naomeithuida kathi kaji chi sāngai leisāra. I naomeithuida thingaiya, i ot hi success hailaga, iwui katam kashi hi tamkuphailaga, iwui ot hi sāhailaga, i kathi kaji chi sāngaiya kaji mila thāda leisāra da shitsanga. Thākha naomeithuida na khi sāngai, kathi china naomeithuida sāngaila, chithākha rimeithuida nawui mirinli na khi sāngai kaji chi ithum thāda ichichā khalattana ningli thāda machukngarumsa kala question chi na khalatta hailu ya. Ina khi nathumli share sāngaiva sākaza. Sākaza hi thāda na eina i phasā eina sāzakhangarok mangli mahāng kahāng maningmako. Thāda ithumna chānsāda nana ot lora da ina ot lora da dukanli vālaga, shopli vālaga, apāng eina sāzayanglaga quality khamathā makhamathā chila sākaza eina theishapai. O, ot hi quality hi, chonsā hi quality hi mathāda leida nana sāzalagala theishapai. Ina sāzalaga theishapai. Chānsāda aruihonva online lila ithumli shopping sāngaroksera. Chānsāda nana kashān kachon lora da online li shopping sā atam chitharan, color va mathāshunhailaga deliver kasā atam chitharan, quality chi mamathā kasāla kachungkha samphang pamma. Chieina ithumna sākaza kaji hiva nawui apāng eina sāzayanglaga, ina sāzayanglaga khamathā sākashi chila theikhangasakla samphang pamma. Arui ina Bible li ina kateokha ngaheo yangkhangai pānava, shanaova hi Bible li tharzari eina kapihaida khaleiva, shanaova hi zingkum 12 a hi ashee ngayin kahaina ya. Laga a hi ana Bible li hāngda khalei athishurdava a hi doctor kachungkhalila ngahāyanga jina. Khanong khareilila vāyangsera jina. Kha awui kazāt hi marairarthuwa jina. Chieina ana Jishu Khristawui chontheirali sāzakha, kharai samphanglapaiya kaji chi awui shitkasangna. Shanaopa chiwui shitkasangna. Chieina hili hāngda khaleipava, Jishu Khrista hi Jairus kaho mipa hina Jishu Khristali rākahona ya, iwui naongalāva hi marlāk eina kazāda leiya. Chieina nana kha rāyangmilu da Jairus hina Jishu Khristali rākahona. Chieina Jishu Khrista hina Jairus wui shimli vāra da zatda leilakha, mi kachungkha ya, so crowded da hānga ya, Bible li zangda khalei chiva thāda mi chi kachungkhana da hānga. Kachungkha zatda khalei atam chitharan chili, aruiwui shanaopa china Jishu Khristawui chontheira chili sākazi eina awui kazā chi railākra kaji chi awui shitkasangwui athishurda ana sākazina. Ana sāzihailaga ngalāngda, Bible li zangda khaleiva, ngalāngda kharai khavān kala katheng samphanghaowa da Bible li zangda leiya. Chieina Jishu Khristana hāngda, heng sāda, verse 30 li, heng sāda Jishuna khalattawui eina raikhamiwui pangshap shokhaira kaji theida yarui ashangva chili kapaiunglaga hānga, iwui kachonli khipāna sāzi khala da, Jishuna heng sāda theihaowa, chieina ana khipāna sāzi khala da khangahān atam chitharan, awui sākhangathabing china Jishuli ngahānkāya ya, mi kachungkha zatda khalei hili, nali sāzida khalei chi kathāda theipaira khala da, awui sākhangathabingna ngahānkāya. Kha Jishu Khrista china awui ali khipāna sāzi khala da yangkhui khavai ana huimareida yanga ya. Ana yangkhuilākra da huimareida khayang atam chitharan, shanaopa chi, thāda, shanaopa china shokkahai chi theilaga kathiriri eina da hāngda Bible li zangda khaleiva. Shokkahai otshot saikora chi hānga jina ya, shanaopa china shokkahai otshot saikora chi hānga kala Jishuli hānga ya. Jishuna ali hānga, inaongalāva nawui shitkasang china nali raingasakhaira, ringphālāk eina ungulu kaji da. Shanaopa china sāzilaga Jishu Khrista chiwui chontheira chili sāzilaga kharai samphangkakhui chi, shanaopa china mi katongawui mangāli sākhi mi, sākhi khami atam chitharan Jishu Khrista chinala ringphālāk eina ungulu, nawui shitkasangwui athishurda kharai samphangra kaji chi Jishu Khrista china hānga ya. Like, thāda, kathāda hāngra do, it was not perfect faith, but the perfect Savior heal her. Thāda Jishu Khrista china raikhami chi samphangngasaka kaji chi ithumna hili kathei samphanga. Shanaopa chiwui mirin chi thāda na ina, shanaopa chiwui mirin chi na ina thāda machuk yangsa kajina ya. Ana awui kazāt ngahā kazat chili awui sinā lupā lan kala yang kayākha zangda leira do. Zingkum 12 ngahā kazat kaji hiva, thāda kapai maningmana ya. Ithumwui aruihon atam hili, thāda ithumna hili lockdown sāda shimli kapam hi, ithum hi khi, nathum, ithum hi khi feel sādo, nathum, ithum hi khi machukkhui ngasak. Shanaopa china zingkum 12 awui mirinli struggle sālaga ngahā zatda khalei chi, awui phasā rinlila, awui emotionally la, kala awui manglā rinlila, kala awui sinā lupā lanla, yang pangshapla, katonga chi shimānda leira da shitsanga, zingkum 12, laga kharai masamkaphang. Thākha a kayākha ning suita marao, kayākha ning sāzi marao. Chieina shanaopa china, mentally, physically, a chi khi awui ningli khi rāsāzi marao. Laga Bible li, Old Testament Bible, Leviticus wui chapter 15 wui verse 25 eina 27 li hāngkahai hiva makatharli shichingda. Ashi ngayinghai shanaobing chiliva kasai ningna masāzi lengmana, masāzi masakmana, matharmana, da Bible li Old Testament wui Leviticus li mathālāk eina kapihaida leina. Chieina chithāda sākha shanaopa chili mi khipānala masāzingaisāmara. Khayang eina kala mayangsangngaisāmara. Kala aliva outcast sākahai shanao da haisālapai. Laga a hi ithumna khayang atam chitharan ali even the priest li eina tangda masamphang khangasak, synagogue li eina tangda mazang khangasak, temple lila mazang khangasak sāsāra a hi. Thāda mi saikorana ali yangkhai kahai ya, khipānakhala mayangsang khangai ya, masāzi khangai. Thāda nawui ningli, iwui ningli khi feel sāmara. Mi akhana ili chi sākahai atam chitharan, yarui sā, ashangva saikorana ili nothākahai atam chitharan, ithumwui ningli khi feel sāra, khi sāzi ngasak. Sākazi kaji hiva, thāda nana apāng einava sākazi mang machimana. Ithumna chānsāda movie yanglaga ningli sāzilaga, ning sāzi ngasaklaga kachapla samphang ngasaka ya. Leikashinao kahaikha ning sākazi. Thāda leikashinaoli samphanghaikha ningwui ringkaphāwui sākazila ngatengarok sera ya. Chieina shanaopa chi ningli khi sāzida leimara. Varivara china kathāda ali rāsāzimara. kaji chi ithumna question sāngaiye. Chieina hi, chimang maningla, ina example akha sāda mingaiye. Saul, Apostle Paul, hi phaolāk kahai apostle akhana ya. A hi first liva Acts chapter 8 wuili kakapiliva a hi Vareshili rekkakhareka mina. Vareshi miyurli sākathata miyurna. Chieina a hi Damascus li vākhavai, ana khi vākhavai khangarān sādo, Jerusalem li tākhavai. Ana Vareshibingli tātukkhuilaga, jail li zangkhavaiwui vang a kazatna. Chieina kazat atam chitharan, ali shongfa pheili Jishu Khristali samkaphang samphangda, ana Varivarali samkaphang samphanga ya. Chili kathāda samphangla jilaga, Saul li kahor kaprāmi jida, kahor chi kaprāmi jina. Chieina aliva, chieina kahor chi kapkharor, chieina ana ngaleili shaoshan haowa, kala ali kaho akhon akha shai, Saul, Saul, khiwui vang eina nana ili rekkharek haokhala kaji akhon chi kashā samphanga ana. Chieina kashā samphanga, chieina Saul liva Varivara achina rāsākaza, shanaopa chiva ana vāsākaza. Aniwui khangatei chi, Saul liva, Paul, Apostle Paul liva Varivara achina rāsākaza, shanaopa chiva ana vāsākaza chontheirali kharai samphangkhavai. Kha Varivara achina Saul liva rāsākaza chi khiwui vang eina rāsākaza khala jilaga, Acts chapter 9 wui verse 15 li kahāngva, Prohona Ananias li hāngda, zatlu, ina ali miyur khangateibingwui awungabing kala Israelnaobingli iwui ming theingasak khavai kapangkhui kahaiya khutlaina, jida. Apostle Paul liva Varivara achina miyur kateibingli kala awungabingli, Israelnaobingli Varivara awui ming theingasak khavai khutlai akha sāda shichinkhavai kapangkhui kahaina da Varivara china Ananias li hānga. Ananias hi khipākhala jilaga ithumna khayang atam chitharan, Ananias hiva Damascus li khaleiya church wui kathāna, seihā kasā khamareka akha, kala devoted sālāk kahaiya church wui kathāna akhana ya Ananias hiva. Kala a hiva kathākhala jilaga Ananias hiva chimang maningla awui, a hiva thāda awui mirin kharing kharakli reputation leilāk kahaiya Jews wui kathāna akhana kaji chi ithumna Bible li kapā samphanga. Kala Ananias kajiwui kakhalatna khikhala jiakha answer by God kajina. Chieina Varivara china Ananias li kaso vālaga Apostle Paul li vāsamphanglu, ali vāsāthilu, a hi amik ngapeolaga pamda khaleina da Varivara china hāngda. Chieina Apostle Paul hina shongfali kazat atam chitharanli kathum thang, ana zatla mazāla, kathum thang khikha mashaila, kathum thang amikla matheila, ana seihā sālaga, kakhum eina seihā sālaga, Varivara chili ana kakhum eina seihā sālaga kapamna, Apostle Paul hina. Chieina ana kathum thang kakhum eina kapam chili ana Varivara a chili chān ngazeklaga, Varivara ani chi sāzingaroklaga, Varivara ani chi ningli feel sāngaroklaga Apostle Paul na kapam atam chitharan chili, Apostle Paul na kapam atam chitharan chili, aruiwui Ananias kaho church wui kathāna prayer warrior pa hina rālaga Apostle Paul li rāsāthilaga awui mik khangapeo chila raimilaga ali baptize la sāmilaga Varewui vang otram khangathāya mi akha ngasākhavai Ananias hina rāsākazana. Chieina arui ithumna compare sāyangsa kajina mirin chi. Apostle Paul hina kakhum eina kathum thang khikha kashai khamang maleila tamangting kahai apam chili pamlaga Varivara chili a chili seihā sālaga kapamna. Shanaopa china zingkum 12 ashee ngayilaga yarui chili kazatna. Ngahā kazatna. Khipānakha ali masāthu khangaina, khipānakha ali mayangsang khangaina. Awui shitkasang, shanaopa chiwui shitkasang chi chontheiranao manglila sāthushi chiva kharai samphanglākra kaji chi shanaopa chiwui shitkasang kachihānna. Ithumna theipaiya Bible li kathāda kapikhala jilaga, Luke chapter 19 wui verse 10 li hāngda, kajiya miwui naomayarana shimān kahaibingli phākhuida iwui huimi khavai kharāna kajina ya. Luke wuili Bible li kapida khalei hiva 19 wui 10 li kapihaida khalei chiva, kajiya miwui naomayarana shimān kahaibingli phākhuida huimi khavai kharāna kajina ya. Jishu Khrista hiva shimānda khalei a chili ya phākhuilaga huimi khavai kharāna kajina. Aruihon ithumwui atam hili thāda ithum hi shimli pamlaga marakhali boring kasāla ngavaiya, pamrākna kahaila ngavaiya, thāda tuknar kapam chi marakhali machukha thāda zombie thādala ngavā thāda chithāi ya, iwui vangla ya, thāda tayangla mashokpai ya, miwui ashanglila mavāzangpai ya, akha eina akhala thāda mangatengrokpai ya, distance leingarokki kaji. Ina kharelaga iwui BTh katam atamli, iwui college li kapam atamli, shanaobingwui hostel li mayarnaoli marākhangasak. Mayarnao akha rāra jiakha 3 minutes, 3 minutes mang ngahānngasakki kaji. Laga thāda distance ngavāngasakki kaji ithumli nganaina da manganingkhangarum khangasak. Thāda chi phaningung china ya, ina ya, o chi atam chili COVID-19 li leisāsi kajiva, thāda rule apply masāsālala, thāda automatically thāda social distance ngavāki kaji atamna da, thāda inala chila phaningkakhui samphanga ya. Chieina aruihon atam hitharanli nali ili shimli tuknar kapam atam hitharanli, nali khi sāthingasakla nawui ningli. Varivarā china nali khi sāthida lei nawui ningli. Kala nawui otsakli, nawui phasārinli, nawui manglārinli, na khi sāthida lei, khi tamkhuida lei nawui mirinli. Apostle Paul va, awui mirin chi ana mili sātha kazat da mi akha ngasāsai ya, Vareshili rekkhareklaga, mi sātha kazat ngasā kasā chi, ava ana shimli pamlaga, pharākhuilaga, a hi phaomeithui kaji apostle akha ngasāhaowa ya, ana hāngda Philippians wui 1 wui 21 ya, iwui vangva ringlala Khristali kharingna ya, thihailala tongmei da ana chi hānga ya. Chieina aja nawui iwui mirinli, nana shimli tuknar kapam atam chitharanli na khi tamkhuida lei. Nali Varivarā china khi rāsāthingasakda lei. Ili khi rāsāthingasakda lei. Ithum hi phaningkhuisa kajina ina kahāngpava thāda. Tamkhuisa. Khikathāwui einala khi tamkhuipai. Iwui mirinli. Khikathāwui einala ithumna mi khangateili khi ngachonmikapai lei to. Ina khararchanao akha hāngda lei, ina tanghaoga. Classroom akhali katamnao hi shākha lāngda leisai ji, classroom akhali. Chieina ashi ojā class teacher pa china balloon khuirāi ji. Balloon chi khuirālaga katamnaobing chili ana balloon chi miserhaowa ji. Balloon chi milaga ojā pa china hāngi ji katamnaobingli. Balloon chi malilaga, chichāwui aming kapisangserlu da hāngi ji. Chieina katamnaobing china excited sālāk eina balloon chi maliserhailaga, athumna tai sāserhailaga, chichāwui aming kapisangserhaowa ji. Chieina ara ojā pa china, chichāwui aming kapisanghai balloon chi ara hivākli khuirāserlu da. Ho chieina shanao, shākha khalāngnao shanaobing chi rāserra jilaga ana hāngi ji ojā pa china katamnaobing chili. Nathumwui balloon chi ara hertāserhaolu, hall hili, ground hall hili hertāserlu, chieina athum chi hertāserhaowa ji. Hertāser chieina ojā pa china hānglui ji athumli. Nathum ichichā khalattana kapisanghai aming chi balloon chi phākhuilu da hāngi ji ojā pa china. Ara katamnaobing chi balloon chili thāda nai kazamlaga phā, ichichāwui aming phākhuikhavai, yang eina phāi ji, katamnao shākha khalāng chili. Phāngaroklaga ara athum chi maphākhuirarthui ji. Maphākhuithurar chieina ojā pa china hāngi ji, nathum chi ngarailu, ina nathumli akha hāngga chieina katamnaobing china ngarailu, ojā pa china hāngi ji. Nathum mi akhana mi akhawui aming samphangakha, akha chānsāda iwui aming chi thāda iwui ngasotnao akhana samphangakha ali mika maronlu, thāda ya, ngachon ngaroklu ya, nawui aming chi akhana samphangakha akhapali mikalu, nathum chithāda mingarokhaiakha balloon chi phākakhui samphangra, chithāda mangachon ngarokakha nathum balloon chi maphākhuirarmara da ojā pa china hāngi ji. Chieina katamnaobing chi A da ngalāngda zangphālaga, mi akhawui aming samphangakha ngasotnao akhapali mika, mi akhapawui samphangakha ngasotnao akhapali mika da sāngarok chieina ngalāngda athum chi, athumli ojā pa china assign sāhai chi ngalāngda phākakhui samphangi ji. Chieina thāda ina khararchanao hina thāda hāngkhangai pava, akha eina akha kathāda sāda ithumli phasārinlila, manglārinlila ngachon ngarokra, aruihonwui atam hili. Thāda seihā sāmingaroklaga thāda ithumli keep in touch thāda ya, thāda sāthingarokpai jina ya, seihā kasā china na ilaga thāda ngachon khangarok atamna. Thāda seihā, thāda masamphangkapai leihaomo, ara shimlila ungsa chila ithumli pharakta ha, thāda hili kapam hi, kachungana shimlila kaungla samphanghaira, kha ara ithumli seihā sāmi khangarok. Hina, thāda ithum khalattali ngachon khangarok, ngachonmi khangarok kaji chi seihā kasāmang hina ngachon ngarokra ya, kala thāda aruihon atam hili Varena na ili, thāda khi phaningkhui ngasakda lei. Khi nali khi sāzimida lei, ili khi sāzimida lei chi chi. Ithum thāda akha eina akha machukngaroksa. Thāda Apostle Paul wui mirinli Varena hokakhui samphanga ya, kala ana mi kachungkhali Varewui pao hāshoklaga manglā kachungkha huikakhui samphanga. Shanao ashee khangayin zingkum 12 ashee khangayinna pa chi outcast sāhai shanao pa chila mirinli kharai khavān samphanga chi shikhuisāki sākazi eina. Chān sāda nawui, iwui mirinla Varivarali sāzilaga kharing kharakli mapung mathāmeida ringrum khavai sāsa kaji chi share sāngai. Chingri nganākhami vang ningshilāka.